soloazay nagnantony zao fa izegny manam-pitiavagna safa manambato izay fa nefa anao io tiako andesa mandinike fa zavagno nampiadagna anao ay izy koa tsy olo sahiragna agitako mavita jalonaka iara mahita fiainagna sarotro saraby misy amelogno tonga aminaty izy karakareko avion mpidaniko tsara mafy marigny anao vady an-tragno ko mavita mivitako ato taloha deuxième bureau aujourd'hui titulaire taloha palera fo aujourd'hui lasa chauffeur taloha deuxième bureau aujourd'hui titulaire taloha palera fo aujourd'hui lasa chauffeur fanataoko raha mazatra tsy mikeko fa izy an-tragno fanataoko raha mazatra mibiby kofa misy raha ilagna tsy hoe izy tsy tiako ateko izy satria za tsy tompiny izy koa tsy olo sahiragna agitako mavita jalonaka iara mahita fiainagna sarotro saraby misy amelogno tonga aminaty izy karakareko avion mpidaniko tsara mafy marigny anao vady an-tragno ko mavita mivitako ato taloha deuxième bureau aujourd'hui titulaire taloha palera fo aujourd'hui lasa chauffeur taloha deuxième bureau aujourd'hui titulaire taloha palera fo aujourd'hui lasa chauffeur fa nefa anao io tiako andesa mandinike fa zavagno nampiadagna anao ay taloha deuxième bureau aujourd'hui titulaire taloha palera fo aujourd'hui lasa chauffeur taloha deuxième bureau aujourd'hui titulaire taloha palera fo aujourd'hui lasa chauffeur fanataoko raha mazatra tsy mikeko fa izy an-tragno fanataoko raha mazatra mibiby kofa misy raha ilagna Baba Sam.